va para todos aquellos que están aprendiendo cómo conectar el vacuum pump, la bomba de evacuación. Yo tengo una Robinar de 2 estaciones. Le quito el tapón y estamos utilizando la manguera que es para evacuación. Y ahorita tengo abierto la de la evacuación, el suction side que le llaman, y el discharge side, que viene siendo la manguera roja, lado izquierdo la manguera izquierda, la manguera azul. Y vamos a empezar a jalar. Y luego ven cómo se van las agujas ahí. Eso indica que sí está jalando el vacuum como debe de ser. Aquí está la del otro lado, mira cómo se empieza a ir para acá. Si yo cierro la del lado izquierdo, se debe de mantener ahí. Si se mueve a cero, quiere decir que hay un liqueo, pero está bien. If you're pulling a vacuum, this is how they get connected. And it's already working, and it's already pulling a vacuum. I got my hoses connected to the air conditioner as well. Blue side, suction side, red side, high side.